This is Maki TV, guys. Yeah. Chonde guys, munga tupanga subscribe to my YouTube channel. Kumambilo kumungu ika Oga. That's my YouTube channel. Ndenda bwana ndika voice note aka. Ndifuna ndika pray. Chonde takamvereni. Wawasiraji mmane nazona nyuma kwana niwo zona nkanga ni nkanga nditu simasintha mawanga iya nzathu wabwera wapanda china chichonse mkazi watenga galimoto athawa nayo nkhani zanzonse zimatifika ine mmakwanira mane musasiye ine ndimakusatira ni bwino chilichonse chimene mumapanga ine ndimachisatira ndi zonse zimene mmayankhula ndi nazo zochuluka kwa basi ndipo ine mmayankhula chenjezo kusamva ndi kwa ifeyo koma kuchenjeza ndi mmatichenjeza chifukwa tikapita kuyenda timayiwala kuti tachoka ku Malawi chimodzi nzathu iwo anachoka ku Blantyre uyo galimoto olapita lero kudwala ngazi kumuthawisira china chichonse zosakhala bwino ayi ammakwana inuyo mbambande Ndi kumapeto kwake ndifuna ndikuyankhulako pang'ono. Ndikuthokoza wina aliyense amene amaona ma videos anga kuyambira pa Facebook komanso YouTube. Zikomo kwambiri akuluakulu. Ndimapanga ma videos amenewa ndi cholinga choti tizitha kuphunzitsana zinthu zija zikamaza kuchitikirani musazakhale odabwa. Pano takwanisa 3k sorry guys, nazo ya YouTube nazo ya YouTube kwambiri. Pano takwanisa 33k Facebook followers. Chimene chili chinthu chapamwamba kwambiri. Ku YouTube so takwanisa tinakwanisa 20,000 subscribers koma pano taonjeza 200. Chimene chili chinthu chapamwamba kwambiri. Fa YouTube channel ili ndi chaka chimodzi ndi miyezi iwiri. Njenga titakwanisa kupeza ma subscribers osewa ndi chinthu chapamwamba kwambiri. Anthu ena amatha zaka ziwiri, ena amatha zaka zitatu osapeza ma subscribers. Kapena umaita kuwapempha anthu, "Hey, tapita mukapanga subscribes ndizi." Tsono ife silimapanga zimenezo. Ngati sumakonda ma videos athu, tiwe nawe ntchito. Ngati ufuna kupanga subscribe, zili ndiwe. Ero azifumu, ndifuna ndithokoze wina aliyense amene amaonera ma videos anga. Zikomo kwambiri azifumu.